BJP kuduk jiku balo bo. Komatlo? Nang he. He. Nang kali nang BJP kuduk jiku balo pusi nang he. Chalo nang he. Nang kana chang dun ko nang lo. Parlin ta, parlin pruret bo nang he. People lo ko. Oi. Lahai ke majok along dam puri ko, mo APHLC sorkar le vang ta, nang ta vang nangpo. Kali lake ne ta vangpo nang si. Oh. BJP ke netum kedam ke, netum kedam ke kopi akam along kedam ne nang chini mati ko, nang hadak tok tan, nephan pabung long chen ke pi akam along te. Thit ke ne la, halaso alam abang kali ne ke. Ante. Mothe nang ta pusi ne ta mathadun ason chepong-elo ko. Nang le ta si pate bok dam rong popo mati ko nang ta, sahab. Poma mati ko ningje. Nang he, nang ko. Ne ningje ji. Ke tumi council along ningje si. Are, J.I. Kathar, J.I. Kathar aphan ke ne ta cheplang dun ta langdun bom lo ne ta. Study dun, lang dun nang ke dodun dilo. Pusi ne ke ho hak ta ke vanglo bon pulo ko. Theklok si ne ta. Nang hadak ketok ke. Nang ketok ke hadak ke Kelvin Tokbi ta BJP along kevanglo, CM along pu bo. Ne ke lason lo bon pulo ko, nang non ta voice record. Social media along upload tame. Ne chini di korte. Ne ningjeje mati ko. Ne ke mathe koson ni ma. Bophan menang ta la-an arni ta. Isi alam J.I. Kathar along lok si nang ta kam klemlo. Ne ta dak si klemlo. Lapen Tuliram Ronghang aphan ke hingno pu ke nang ta aphrang man ta ko-an ne kasor sar monit lo mati ko. Kali besar. Kali magalang. Oh. Hala Simeon Rongphar aphan alam ini example enam nang itum he. Simeon Rongphar ta Tuliram Ronghang aphan ta pini ban pini bun pai lap ano mati ko. Kali ti choklo ti nang. Kali la-an aphi jongsi ako itum. Bang aphan ke reference example entam nang nilo ti. Kali lo ti lasi ne example en idam le he. La-an aphi jongsi itum Tuliram Ronghang along kedam thu pulote nang pen ne ke koson mati ko. Ha, mathatha. Kali, nepok aphan panam ali. Netum ke nepok aphan chot pote. Nepok aphan chot pote laso aphrang si netum ke vanglo bi. Oh, mathe. Oh, non abang ke netum ke khei reng nangji. Oh, khei reng nangji pu khei jok nangji. Pu aphan si netum arjap thip mati ko pini lapu an akavita. Nangtum APHLC atum si khei aphan chesong relo ma ko. Ya. APHLC atum si khei aphan chesong relo ma. Khei sentiment ante non BJP atum ta dolo te ko. Khei sentiment BJP atum aphan ne ave pupi. De, ave pupi. Ante dokok nang, khei me. Nang si ningje mati ko. Oi, ti netum ke ningje nangkoklo. Oh, khei sentiment aphan ke netum ke ningje nangkoklo. The khei aphan, khei so ili ke khei so mati ko. Itum ke kevir, itum aphan ke bang elang plot mati ko non ta jo. Ante nang hala Himanta le dak Karbi Anglong CM, EM do, MP, MLA do. Bang hatum aphan lang plot si bang ante social media along ningje plot ko. Pilo ningje ke. Hala Adani aphan longle kepekji pu alam he ko. Dak EM, CM aphan lang plot parjuje pin bang sa direct. Phe social media along ningje dan, ningje tan. Lang plot ke bang ta nangklem ke lo, laso pen aphan ta bang. Lang plot ti ko, lang plot si direct si bang ke dak MP, MLA dolang, EM, CM dolang pu bang ke matha thepen si Karbi Anglong along de si kechepek pu bang ke. Direct lo ko. Nangtum bang ke development nangne pu lo bo. Development nangji, development nangne pu pilo ti ko. Koson development lo kenangji ke nangtum nang ningje tha to. Nangtum BJP, APHLC atum he ko. Koson development lo kenangji hala bang nang ningje tha. Netum APHLC atum ma. Oh, koson development abang lo nang. Development kenang pu ti ko kadokave ta. Kali lasi nangtum development kenangpo pulo lasi koson development lo nangpo pini development flyover ta development lo ko. J.I. Kathar, J.I. Kathar oppose ko flyover ta. Pini ha rong tovar keklem ta J.I. Kathar oppose ko. Ante nang laso flyover ta nang ta aphrang ke oppose dun lo mati ko. Het, ne oppose pe lahai. Oppose pe. Lasi hala J.I. Kathar atum non 44 seat open for all. 44 seat ke ladak ke open majok athur long nangji pu. Kopi apotlo laso petition kepidun ke, te governor aphan ke. Ha? Kali, J.I. Kathar, J.I. Kathar atum keningje si. Dak ke keche kebe aso atum mane pathur long nangne pule, non kopisi open for all. Apak ana pathur long nangji pu. Kosonsi petition kepidun lang ma, balam he, lasi. Petition kepidun ke lake, ka-oppose dun ti ko dak ke Sixth Schedule area pu alam he. Ka-oppose un ta lason related ko. Na, ya, Sixth Schedule area de dak kadokave tribal athur long nangpo mande. Tribal atum, Tribal area lo mati kon de, itum kadim ke ma koson nang matha. Tribal kali, non tribal atum ta thurlong nangji ma pu abang si ne kepu dam. Nang mati ko, korte di. Kalang lo. Oh, nang ta Stephen pen chetengver abang lo. Cheteng lo ti ko. Majong ta cheteng pon niki. Athe non ke di. Khei sentiment ti ko. Athe monit ke di, isi alam he. Hei. Chebhong nang, khei, chetheng nang, khei, khei sentiment pu alam nang, khei sentiment pu alam abang he di. Nang chiningri nang dele khei sentiment kali de. To, korte. To, putha. Nang dele khei sentiment kali bang. Do be ta khei sentiment ke do sai de. Nang delo ma ko khei sentiment nang mo pen nang chipu re. Ne me ta khei sentiment do ko. Nang ta khei sentiment pulote nang ta si isi alam chevang on de APHLC along. Korte. Bai, khei sentiment ke APHLC along dovek nangji pu pedet ke, de, khei sentiment chepat. Ante non kopi akam si ante, ha? Elongle, iphelang, irit, ehem, irit, bang ipri lap anta itum, pe pose council asor lang un prong lonte. Bang ta keklem mi aphan chisik lo ko nang tong rek thelo nangtum. Te la-an arni High Court pen case, High Court pen case nanghaidet, PGR, VGR along case nanghaidet, Sarthe Phangcho alongle, non het lang ke eviction hai. To, hala Sarthe Phangcho adim lo, hala PGR, VGR along, to, High Court along nanghaidet, lapen dak voter list ingthan nangji pu, pi puson non anta klem haidet mati ko. Pini arni dak council atum ke eviction ji aphan ke bang chesik din lasi, halaso approve vannon jitu, la PGR, VGR, keseng record kadokave mokha vannon lalote bang eviction pu pen amat eviction pu bang CM ke ningje dak lo ko. Non pilo lam pong do nang lang ke nang ta ri non lake le te. Nang ta lam chepong vet. A social media lo nang ta tokron chochot ke pen ri non te ko lake le te nang la documents a mokha nang ta ri non he ko. Halahai documents ke council alongsi dolo ti ko. Council along kave si lake ha British occupancy ke form tekang mati ko. Council along ha CM a-file along chelang nam te do-et lo. CM secret file along he, hadak si do-et lo. Purpedet pulo, langnedet pulo. Hala aron alam, aron alam bang ingchap damdedet pulo. Hadak si do-et lo. Kosonsi CM secret file along, secret file along le dopo mati ko the bang. Dolo ti ko, hala ke, athe. British occupancy. To putha. British occupancy bang e, lahai ke, bang e, ke form tekang, PGR, VGR mati ko. Nang ta nang mang thek thelang ne ta nang mang thek thelang lake. Ante halaso PGR, VGR ke ante, pilo, monit kepadoji aphan tong, kesengkang ma, mate jontu janovar kekokji aphan te sengkang hala bang ya. Nang putha. La nangli punon ko ante. Kali, to ante nang putha he. Non netum ke chesong bomlo mati ko. Pilo nangtum, nangtum chesong ke. Netum chesong bom ke labangso alongle pen bang ke lake, non tribal aphan ke lake, hiri nangpo, eviction nangpo pu bomlo mati ko. Ante non kopi pusi non ruling atum klem haidet non nang. Ene nangthan tha he. Hala dak PGR, VGR along kedo ke, kehari det atum le kedo kali. Kaprek akhei atum ta do hala dak. Ante hadak laso alam ta hala. Non tribal atum ta le kedo kali hala dak. Huta nangkipu alam abang ke. Jontu janovar pangreng dema mate monit monor kedo dema pu labang ke. Doni monit atum ta kedo thai re bom ti. To lahai alam abang ke choklo he, nang birta abang non nang kosonlo nang birta abang. Mesen ne birta ke ne ke ajat avelo. Ne ke pu avi sitame, jonghe duk sitame pu, labangso party belong abang, abang ne abang ke pusi dodun bomlo, chesong un bomlo. Sar J I Kathar nangkeklem, nangkejapon abang mesen, kadokave rat support theklong bomlo. Lasi netum darjap un kreplo. Lasi hala, nangtum BJP atum aphan si lom dharna ingni bo. Nane, oh. Hadak ko an a comments along ta nangtum aphan ke go back pu sai di mati ko chelang tha laso comments along. Comment along ke nangchok lang tilo te ko. Kalilo lake rat support si lang mati ko. 100% nangbong pen ta ladak ke kon, 1% amun ke nang support un-e atum ta dolo lake. Kali. Arnam nang to bisar alam nang arnam kardom atum, arnam kardom atum kadokave arnam aphan kroipet pik ko. Kroipet pik atum ta do mati ko. Hala arnam alam nang arnam alam mati ko. Kali ne reference enam mati ko lata nang buji no. Lasi politics along ta lasonlo kadokave ma paman aphan ke kroipet pilo. Lasi hala arnam kardom atum ta nang kroipet pik ko. De. Lasi di non abang ke ko korte. Ne nangpu-i abang ke. Nang BJP abang si lo choklo. Ne vangve. De. Ne vangve. Nang vangpo te ko. Ne nang senior lo. Ne vangve. Athe ke vang ye de pilo. Athe ne hala ne example ne damlo. Apor ahut, apor isi ahut, hala Sarthe Kramsa atum, Simeon Rongphar atum, Tuliram Ronghang aphan pujan pu-etlo. Ante non ke